E l'aveva accidere. Ah, l'aveva accidere comme fanno tant'ati femmene, neh Dummì? Allora sì, ove'? Allora Filumena sarria stata bona. Rispunne. E chesto me cunzigliavano tutt' 'e cumpagne meje llà ncoppa. A chi aspetti, ti togli il pensiero? Eh? Me lo sarei messo il pensiero. E chi avrebbe potuto campare con un rimorso simile? E po', e io parlai cu 'a Madonna. 'A Madunella d' 'e rose, v'ha ricurdate? Erano le tre dopo mezzanotte. P' 'a strada camminavo io sulo. Da casa mia già me n'ero andata da sei mesi. Era la prima volta. E che faccio? A chi 'o dico? Sentevo 'ncapa a me 'e voce d' 'e cumpagne meje. A chi aspetti? Ti togli il pensiero. Io cunosco a uno molto bravo. Senza vulè. E cammenanno cammenanno me truvaje dint' 'o vico mio, 'nnanze a l'altarino d' 'a Madonna d' 'e rose. L'affruntaje accussì. Ch'aggia fa? Tu sai tutto. Tu sai pure pecché mi trovo 'int' 'o peccato. Ch'aggia fa? Ma essa zitta, oì, nun rispunneva. E accussì faje, ovè? Cchiù nun parle e cchiù 'a gente te crede. Sto parlanno cu te, rispunne. E figlie so' figlie! Me gelaje. Rumanette ferma accussì. Forse se mi giravo avrei visto e capito da dove veniva la voce. Da na casa col balcone aperto, dal vicolo appresso, da 'ncopp' 'a na finestra. E ma pensaje, pecché proprio a chistu mumento? E che ne sape 'a gente dei fatti miei? È stat'essa allora, è stata 'a Madonna. S'è vista affruntata a tu per tu e m'ha vuluto parlà. Ma allora 'a Madonna pe parlà se serve 'e nuje. E quando m'hanno detto ti togli il pensiero, è stata pure essa ca m'ha ditto pe me mettere a prova. E nun saccio si fuje io o 'a Madonna d' 'e rose ca facette cu 'a capa accussì. E 'e figlie so' figlie, e giuraje. Ca perciò so' rimasta tant'anne vicino a te, pe loro aggio suppurtato tutto chelle che m'hê fatto e comme m'hê trattato tu. E quanno chillo giovane se 'nnamuraje 'e me che mi voleva sposare, te ricuorde? Stavamo già insieme da cinque anni. Tu? Ammogliata a casa tua e io a San Putito dentro a quelle tre camere e cucina. La prima casarella ca mettesti, quando dopo quattro anni che ci conoscevamo, finalmente me levaste 'a llà 'ncoppa. E me vuleva spusà, eh, 'o povero giovane me vuleva spusà. E ma tu faciste 'o geluso. Io te tengo dint' 'e rrecchie. Io sono ammogliata, nun te pozzo spusà, si chisto te sposa. E te mettiste a chiagnere, pecché sai chiagnere, tutto 'o cuntrario 'e me, tu sai chiagnere. E io dicette, e va buò ch'aggia fa? Chisto è 'o destino mio, e Dummineco me vo' bene, cu tutta 'a bona volontà non me po' spusà perché è ammogliato. E ghiamme annanze a San Putito dint' 'e tre camere. Eh, ma poi dopo due anni tua moglie morì. O tiempo passava e io sempe a San Putito e pensavo, e va buò chillo è giovane, nun se po' attaccà pe tutta 'a vita cu n'ata femmena, venarrà 'o mumento ca se calma e considera 'e sacrifici ch'aggio fatto. E aspettavo. E quann' 'e vote dicevo, Domenico, sai chi si è sposato? Quella ragazza che abitava dirimpetto a me a Pian del Rio. Tu ridivi. Te mettivi a ridere. Ridevi tale e quale come quando salivi con gli amici tuoi 'ncoppa addò stevi primma 'e San Putito. Chella risata ca nun è overo. Chella risata che accumincia 'mmece 'e scale. Chella risata che è sempe 'a stessa chiunque fa. Oh Maronna, t'avarria acciso quando ridivi accussì. E aspettammo. E aggio aspettato 25 anni. E aspettammo 'e grazie 'e don Domenico. Oramai è viecchio, tene 52 anni. Arò, ca pozzo jettà 'o sango. E chillo se crede sempre nu giuvinuttiello. Corre appresso nennella, se 'mpazzisce, puorta 'e fazzulette sporche 'e russetto. M' 'a metto dint' 'a casa. E miettemela mo dint' 'a casa mo ca te so' mugliera. Te ne caccio a te e a isso. E 'o prevete ce ha sposato. Siamo marito e moglie. Chesta è casa mia.